Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı tığ işi bebek battaniyesi yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım bebek battaniyesi örgü modelinin ön yüzden görünümü ve desenin arka yüzden görünümü. Ben sizlere bebek battaniyesi formatında anlatacağım fakat her türlü dekoratif amaçlı kırlent, yastık, masa örtüsü, tığ işi, halı, paspas ya da kazak gibi farklı kategorilerde değerlendirebilirsiniz. Himalaya anti-peeling özelliğe sahip pembe renk ip kullanacağız. Tığ numarası olarak ise 3,5 milimetre ile deseni kuracağız. Hazırsanız haydi modelin yapılışına başlayalım. Modelin kurulumuna tek sayı kadar zincir yaparak başlayalım. ...17 adet zinciri yaptım ve 3. zincirden başlayarak sıra sonuna kadar sık iğne yapalım. Son zincirin içerisine de sık iğne yaparak birinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir zincir, deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak sıra sonuna kadar yine sık iğne yapalım. Son sık iğneyi yaptım. 2 adet zincir ve deseni çeviriyorum. Birinci sık iğneye atlıyorum. İkinci sık iğnenin altındaki boşluğa 2 tane yarım trabzan yapalım. Bir sık iğne atlıyorum. Sonraki sık iğnenin altındaki boşluğa 2 tane yarım trabzan. Bir boşluk atlayalım. Sonraki boşluğa 2 yarım trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Son bir sık iğne kaldı. Bunun da tepesine yarım trabzan yaparak 3. sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir zincir ve deseni çeviriyorum. Bakın burada 1, 2, 3 tane ilmek var. Ön tarafta, tepede ve arkada. Şimdi ön taraftaki ilmeği bırakarak ve 2 ilmeği birden alarak ilk boşluktan başlayalım. Sıra sonuna kadar sık iğne yapalım.
Ve son sık iğneyi ise yapmış olduğumuz zincirin tepesine yaparak sırayı tamamlayalım. Burada yapmış olduğumuz sık iğne sayısı ile 1 ve 2. sırada yapmış olduğumuz sık iğne sayısının eşit olması gerekiyor. 2 adet zincir ve deseni çeviriyorum. İlk sık iğneye atlıyorum. İkinci sık iğnenin altındaki boşluğa 2 tane yarım trabzan. Bir sık iğneye atlıyorum. Sonraki sık iğnenin altındaki boşluğa 2 tane yarım trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Her iki sırada bir desen kendisini tekrar etmekte. Ön yüzden ilerlerken yarım trabzan ile devam ediyoruz. Arka yüzden ilerlerken ise sadece sık iğne yaparak deseni yukarıya doğru yükseltmeye devam edeceğiz. Bakın buradaki sık iğne değil arkadaşlar. Sık iğnelerin altındaki boşluğa yapmayı unutmayalım. Son bir sık iğne kaldı. Bunun da tepesine tekrar yarım trabzan yaparak sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Bir zincir ve deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak ve her iki ilmeği birden alarak sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Ve desen istediğiniz ölçüye gelene kadar bu şekilde yükselterek ilerletmeye devam edebilirsiniz. İstediğiniz ölçüye ulaştıktan sonra desenin ön yüzünden sık iğne sırasının sonuna geldiğiniz zaman battaniye ya da yapmış olduğunuz projeyi bitirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sonraki tığ işi eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.